Kwindaba zethu emini nje umkomishinala jikelele wamapolisa uNjengele Fani Masemola uqinisekisa abemi beli ukuba bakhuselekile emva kokubhaqwa kwenkampu yokuqeqesho lomkhosi engekho mthethweni eMpumalanga. When we came here, we understood that there are issues around security, patient safety, infrastructural challenges, shortages of staff. Isibhedlele sesithili Katlehwe Virginia eFreystata sidinga ukuvuselelwa emva kokungakhathalelwa ixesha elide. Abadlali base motivated bazi kakhulu ukuthi kuzomela bawine izindebe. Imamelodi Sundowns ezintshatsheli amatyala asixhenxe landelelana kwiPremier Soccer League iCharles Ntambo kwayifuna ukuthabathisa apho ibiyeke khona. Xabisa ixesha ukuze nexesha likuxabise njengesiqhelo ngeli xesha kwelijelo zindaba uxolo malibenani. Umkomishinala jikelele wamapolisa uNjengele Fani Masemola uqinisekisa abemi beli ukuba bakhuselekile emva kokubhaqwa kwenkampu yokuqeqesho lomkhosi engekho mthethweni eMpumalanga. Ngabemi belizwe laseLibya abayi-95 ababanjwe kuloo nkampu kwaye baza kubuyela enkundleni kwiveki ezayo. uNjengele Masemola bethetha kwisithebe sokwazisa ngezamva nje kwinzame zokulwa ulwaphulomthetho. Mibaselibhiya abafika kweli ngo-April baza kubuyela enkundleni ngomvulo weveki ezayo kwaye okwangoku bajongene nezityholo zokuphula umthetho okungena kweli. Amapolisa athi asaphanda umnini wefama elikuyo eliziko loqeqesho. uNjengele Masemola uqhube wathi okunye okusaxhalabisa amapolisa ziziganeko ezibandakanya imipu kweli. Kule minyaka emihlanu idlulileyo amapolisa achabalalise ngaphezu kwe-260,000 yemipu ethinjwe ngamapolisa. Eminye abantu bayo banikezele ngayo ngokuzithandela. So through Operation Chanela, 21,161 criminals were arrested for dealing in drugs. 64,351 were arrested for possession. Njengoko ingundoqo kubonakala kwamapolisa enyakazela kwamkelwe amarhwala amapolisa kule minyaka emibini idlulileyo. Sithetha nje ngamarhwala amapolisa ayi-4,500 aqeqeshwayo, lo gama enye i-5,500 izawuqala uqeqesho ngoJanuwari wonyaka ozayo. Kule nyanga ipheleleyo kuphela kubanjwe abaphangi bemoto ezithwala imali abali-10. Lo gama bathandathu bedutyulwe basweleka kumkhokhozwano namapolisa. Iqela le-ANC lixelele inkundla ephakamileyo yaKwaZulu-Natal eThekwini ukuba ilingi layo lokufuna uncedo ngegama nophawu umkhonto wesizwe ekwakuliphiko lomkhosi lombutho omkhulu lisesekhondweni nakubeni sele lidlulile unyulo jikelele lwesizwe nololwamaphondo kulo nyaka. I-ANC ithi ukuba iqela elitsha lezopolitiko i-MK lisavunyelwa ukusebenzisa eli gama oko kuthetha ukuqhuba nokunyhasha kwakesidima nembali yayo i-ANC. Ukuva banzi ngokuqhubeka enkundleni ephakamileyo eThekwini ngale ntsasa intatheli yethu Simphiwe Makanya ilandela elinqaku. Bonke bese ngibingelela kwena ke e-studio. Ngisho ukuthi abalandeli noma labo abeseka iqembu umkhonto wesizwe bebephume ngobuningi babo ke namhlanje ukuzothamela isigcawu senkantolo lapha enkantolo ephakeme yaseThekwini. Kuzokhumbuleka ke ukuthi leli cala i-ANC elilethe lapha ukuzoliphosela inselelo lapho kwaphuma isinqumo salo ke ngo-April wawo lo nyaka, nalapho khona i-ANC yayize enkantolo ithi ke igama lomkhonto wesizwe kanjalo nophawu kuyinto esingathi ingaphansi kwayo i-ANC. Uzokhumbuleka ukuthi umkhonto wesizwe party wasungulwa ke iloyo wayengumengameli wayo ANC nomengameli wezomnumzana uJacob Zuma. Kwagcina ke sekuyiqembu lezepolitiki elingenela ke ukhetho ngokuzimela. Leli qembu ke ligcine sekuba iqembu lesithathu ngobukhulu lapha eNingizimu Afrika uma ubheka ke amavoti elikwaze ukuthi liwathole ke esishamthetho sika zwelonke. Namhlanje ke ANC ibisagcizelela ukuthi ke yona ngokwazi kwayo igama umkhonto wesizwe kanye nophawu kuyinto engaphansi ke kwalo iqembu le-ANC. Ngaleyo ndlela icela ke inkantolo ephakeme lapha eThekwini ukuthi inikeze igunya lokuthi ke iphosele ke inselelo ke lesinqumo eyasikhipha ngawo uApril ke wakulonyaka ngaphambi kokuthi ke kuyiwe okhethweni lukazolonke. Kepha ke ijaji ebelilalele lolu daba luthe ke luyasigodla ke isinqumo kwamanje nokuthi ke sizozwa ngokuhamba kwesikhathi ukuthi ke
i-ANC izophumelela yini kulesicelo sayo ke esifakile sakamuva sokuthi ke ifuna ukuthi ke lolu daba libuyekezwe isinqumo ke sawo uApril wakulonyaka besiqinile ke futhi ezokuphepha lapha enkantolo ngaphandle kwesenkantolo ephakeme eThekwini njengalokhu ke loyo owengumengameli wezwe umnumzana uJacob Zuma nophinda abe futhi ke umsunguli nomholi weqembu umkhonto wesizwe ube khona naye ke lapha enkantolo ukuzoyizwela amathupha ukuthi ke inhlelo zenkantolo zihamba kanjani ngasohlangothini leqembu ANC bebengekho abaholi ke bayo lapha enkantolo ephakeme eThekwini ke besinjalo ke isimo lapha ngaphandle kwenkantolo ephakeme lapha eThekwini nala khona ke isinqumo sejaji sithe ke iyasigodla ke isinqumo salo malungana nalesicelo ebesilalelwe namhlanje sibusela intambo konegoli. Isibhedlela sesithili kahle eVirginia eFreystata sidinga ukuvuselelwa emva kokungakhathalelwa ixesha elide. Umphathiswa wokhuseleko indlela nezothutho eFreystata umnumzana Jabu Mbalula uthi urhulumente wephondo unenjongo yokuvuselela eliziko lube kumgangatho abaza kuzingoba isifuba ngawo. Iziko elakhiwa ngo-1959 lithwaxekile ekuqenqgelekeni kweminyaka xa kungoku libonakala lingekho mgangathweni kwaphela yaye lingahoyakelanga. Urhulumente wephondo uvumile ukuba udinga ukuthabathela ingqalelo ngokumandla amaziko oluntu engingqi logama namaziko amancinane engazukushiywa kwesinomhlwa. I was assigned to this hospital to come and work with the hospital board, the management of the hospital, to support them. Because when we came here, there are issues around security, patient safety, infrastructural challenges of staff, so we're trying to respond. Kananjalo uMbalula uvakalise ngelithi baza kuqhubeka nokunika ingqwalasela isibhedlele. Izigulana ezithabatha amachiza apha zizityande igila ngeenkonzo zonyango eziqhwalelayo kweliziko. The services itsathene uthi ziyanelisa maxa wambi zingonelisi inkonzo zezisibhedlele xa uthatyathelwa kuso ngokuxhaphagxabhisa kukhe kungabikho ngubo nampahla zokulala ezoneleyo. Kambe ke ukonwabisa abantwana inxalenye yenkqubo yempiliso icandelo labantwana lixhamle izixhobo. We are very happy as an institution that we have this department assisting and helping us and guiding us. Ukanti ke uMbalula uvakalise ngelithi ibhunga lesigqeba sephondo sithelela amaziko oluntu ohlukeneyo ukubona izinto ezidinga ukuphuhliswa ukunyusa umgangatho ogqithiso lwenkonzo. Kwalapha ezindabeni kunikezelwe ngendlu kwinkondekazi yakugatyani ena-97 yeminyaka inkulu baphathiswa yaseMpuma Koloni kwinzame zokukhawulelana nokudinga kwabemi beliphondo kodwa masithuba umntwana evenkileni kuqala. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijelo yakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC indaba zesixhosa ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike sewuba ukamcofa usubscribe sibongoza ukuba wenze njalo kwinqaku lokuqala sithe umkomishinala jikelelo wamapolisa uNjengele Fatima Semola uqinisekisa abemi beli ukuba bakhuselekile emva kokubhaqwa kwenkampu yokuqeqesho lomkhosi engekho mthethweni eMpumalanga. Ngabemi belizwe laseLibya abayi-95 ababanjiweyo kulo nkampu kwaye baza kubuyela enkundleni kwiveki ezayo. uNjengele Masemola ebethetha kwisithebe sokwazisa ngezamva nje kwiinzame zokulwa ulwaphulomthetho. Ukusungula inyanga yokuqaphela amaqhawe basetyhini isidlimbadu noNtosabatha Nyubeka osuka kumbutho wesisa izosuli we-Charity Organization. Lo mbutho uqokelela imishuqulo yabasetyhini abasexesheni iPads ngolwasemzini kuquka nezihlangu zesikolo unikezele ngazo kwisikolo ingangomhlaba secondary eLady Frey eMpuma Koloni. Ngoku masamkela lapha kumagumbi ethu osasazo unkosikazi noSabatha Nyubeka. Nkosazana khawusixelele yintoni yabangela ukuseka injongo zokusekwa kweliphulo? Ndandiyititshalakazi ndayibona intswelo ebantwaneni ndathatha isigqibo sokuba mandilandelele intswelo zabo kuba kwakukho umfundi owayesoloko efika late ndathi xa ndilandela ndafumanisa uba intswelo inkulu kakhulu ekhayeni. Kwakutheni ke zinifikelele kwisigqibo sokukhomba kanye sesikolo? Isikolo ingangomhlaba junior secondary sithiwe ngegama likatata ungangomhlaba Mathanzima inkosi ungangomhlaba owayeyi-deputy
Deputy Minister ye-Agriculture kunye neyamapolisa kwaye iinkcubabuchopho eziphume kulalali ngangomhlaba ukuquka uBrigadier General weSANDF uZola Mbi ootata olubaba lomrhwebi ebebencedisa kakhulu ekuphuhliseni kwizinto zezilwanyana zasemakhaya kunye nabantu abaninzi. Esasikolo sixhalekile sasakhiwe ngabahlali. Ngoku anikwazanga ubukela abantwana besiya esikolweni ngeenyawo. Abantwana baseprimary ngabona abantwana baxhaphazeka kakhulu nabaye basilahle isikolo ngenxa yemeko nazo zonke ezinye izinto. Khawutsho Mamyeka, ingaba mhlawumbi nijonge eMpuma Koloni kuphela? Sithi singesi charity begins at home. Ndiqala ekhaya kodwa nezikolo ezikufutshane ndizawukwazi ukuzincedisa kodwa i-charity qala ekhayeni. Ingabe ithini imvakalelo yabantu okanye mhlawumbi abantu abanomnqweno ukufaka isandla kweliphulo lakho bangenza njani? Bakhona abasabelayo kodwa xa umuntu enomnqweno unokundibamba emnxebeni khona ukuze abe nayo indawo into afake aphose esivivanini naye. Sibambe ngazibini ke Nkosazana. Nkosi. Kwinzame zokukhawulelana nemeko emaxongo yokuswela izindlu kwabemi baseMpuma Koloni, inkulu baphathiswa umnumzana Oscar Mabuyane unikezele indlu kwinkondekazi eneminyaka engama-97 kuGatyana izolo. Le nkondekazi ibihlala kwindlu yodaka nonyana wayo neminyaka engama-60 kunye nabazukulwana ababini. Nentatheli ngelixa kusenziwa umsitho wokunikezelwa kwendlu kuMamtlane, uMabuyane le nkondekazi balibone kumakhasi onxibelelwano ngelixa kukho isankxwe ngemeko ahlala kuyo. uMamtlane ebehlala kwindlu yodaka kunye nonyana wakhe oneminyaka engama-60 kunye nabazukulwana ababini. Umntu kwiphondo laseMpuma Koloni uSiphokazi Lusithi uthe zikhona nezinye iintsapho ezili-13 nezingathathi ntweni nazo eziza kwakhela izindlu kulo mmandla wakulokhala. Uqhube ngelithi kusezokwakhiwa izindlu ezingaphaya kwama-200 kule ngingqi. uMamtlane nobegcwele imigcobo ubulele kurhulumente wephondo laseMpuma Koloni. Linikezelwe kwisebe lezolimo eMpumalanga iphulo lemalike yokuvelisa imifuno eMpumalanga International Fresh Produce Market namhlanje. Ngelixa kunikezelwa iliphulo kumphathiswa wezemisebenzi yoluntu kweliphondo uThula Sizwe Thomo uthe eliphulo liza kunceda abantu kule ngingqi nakwamanye amaphondo. Eliphulo lingekaqali ukusebenza kulindeleke ukuba lincede abahlali balengingqi kwakunye nabantu bamanye amaphondo. Le mali ke ekulindeleke ukuba ivule kungekudala ibize amafama okuhlala ukuba azokuthengisa okanye athenge imifuno apha. We are receiving this facility, the International Fresh Produce Market, that is going to benefit all our farmers in the province in South Africa. As you can hear, it is the International Fresh Produce Market. So all crops will come here so that they can be sent to all those that they want to purchase. Eliphulo laqala ngo-2018 libe namajingiqhiwe aliqela kule minyaka idlulayo. Experiencing a number of challenges which of course are challenges that many projects are experiencing. Part of them will be stoppages due to subcontracting, people wanting opportunities in our projects that we are implementing. But we have managed to come this far and completed this project. Ukanti kuchithwe ngaphaya kwe-1 billion rand kweliphulo. As you know, this project was awarded for 1.2 billion following an open tender process that occurred in 2017. Where we are now as we finish the project, the construction budget of it jumped to about 1.7, and the bulk of that cost overrun was around the escalation costs, as well as additional time-related charges, and also work to revamp the roads, the services, the water line, and so forth and so on. Kulindeleke ukuba le malike yeMpumalanga International Fresh Produce Market ivulwe ungaphelanga lo unyaka.
Liqalile kwakhona ngalentsasa ityala lamalungu asibhozo ecandelo lokhuseleko likasekela mongameli Paul Mashatile kwinkundla kaMantye Randburg eRhawutini. Namhlanje kukhwele eqongeni ingqini elitsha kweli tyala nalapho la madoda ejamelene nezityholo zokubetha abantu abathathu kuholo wendlela u-N1 eRhawutini kunyaka ophelileyo. Ngoku siqhagamshelana ngqo nentatheli yethu Kelvin Dudla. Kelvin, siyakwamkela. Khasixelele, kuvele ntoni enkundleni namhlanje? Sithi nxa sawubuyela ke kumfo kaDludla. Abatyeleli beziko lophando eligcina izilo zamanzi iShark Lab Aquarium eMoselbenche Colony abafundi nje ngokumangalisayo kwizilo zamanzi koko bakwachwayithiswa zizilo ezahlukileyo zolwandle. Uzula iyona octopus enobuhlobo ekuthandayo ukunxibelelana nabatyeleli ayakuthanda nokudlala. Le octopus egama lingu Osula yahlangulwa kwiminyaka emithathu egqithileyo yophuke imilenze emibini. Emva kokuphila kwayo kulo monzakalo ngoku izibhaqa engusaziwayo wale ndawo. She plays the ball and she plays with a hoop. She plays with her little boat there. She dismantles it and she puts it back together again. But she likes to wave at the people who say to her, "Hi, she wave at the people. Use 3 tentacles," and she takes her 3 and she waves at the people. She's very pleasant. She's Ola. Elziko likwagcina ezinye iintlobo zentlanzi ezingafumanekiyo kweli. Our footprint is small, and because of that we've tried hard to show people fish that they may not see anywhere else. So I'm very proud of the collection. We follow a collection plan. We put a great deal of effort into sourcing the more uncommon, and we have a number of those at the moment. Kwabo bangoyiki ngokoyikiswa likwakhona nethuba lokutyhila noRhebe ababini balapha. Kwindaba ze-SABC ndingusiphiwe Wabasi eMossel Bay. Masibuyele enkundleni eRandburg apho sithi liqalile kwakhona ngalentsasa ityala lamalungu asibhozo ecandelo lokhuseleko likasekela mongameli Paul Mashatile kwinkundla kaMantye Randburg eRhawutini. Namhlanje kukhwele eqongeni ingqini elitsha kweli tyala nalapho la madoda ejamelene nezityholo zokubetha abantu abathathu kuholo wendlela u-N1 eRhawutini kunyaka ophelileyo. Ngoku siqhagamshelana nentatheli yethu sesitshilo uKelvin Dudla. Kelvin, siyakwamkela kwakhona. Khawusixelele kuvele ntoni enkundleni namhlanje? Siyaqala sixolise kakhulu ngobuhixihixo benzekile. Wethula ubufakazi namhlanje ufakazi wesibili nayo isisulu sesehlakalo ukubika ukuthi senzeka ngoNtulikazi wanyaka enye nokuyisigameko esithinta laba ababengabaqaphi ephini elikamengameli wezwe uPaul Mashatile. Lo fakazi ke uchazela inkantolo ukuthi yena wayehlele esihlalweni esingemuva kanti wadonswa ngendlakahle edonswa elinye iphoyisa. Uthi kwathuma ngabe donsa washelela wayoshayeka phansi. Echazela iMantye Abdul Khan uthi ke wakhahlelwa ubuso eselele phansi wakhahlelwa nasekhanda ngemuva ubesebuzwa ke ukuthi ngabe wathathwa wahanjiswa indapho kwakumele akhombe khona abasolwa phecelezi i-identity parade. Utsheleke inkantolo ukuthi wakwazi ukukhomba omunye wabasolwa. Uthi lo akwazi ukumkhomba uye kanye lo owayemgcoba ngesikhathi elele phansi. Lo fakazi uthi yiza egxotsholele phansi kodwa wakwazi ukuvusa ubuso wambona lo muntu owayemgcoba. Uthi ke akubanga nzima ukumkhomba ngoba wamshaya selokhu kwenzeka lesigameko isithombe sakhe asikaze sisuke emqondweni wakhe ngishelele ebusuku siyabuya lesithombe. Baphelele ke bonke ke abasolwa la enkantolo yeMantye kunzima ke ukubaqopha njengoba ngisho umthobuli ithombe wethu ke ezamile ukubaqopha kodwa ke iningi labo belizama ukuthi ke ligobodise amakhanda bengafuni ke ukuthi ke babonwe abezindaba. Ngemva kwemibuzo ke ephoswe umshiso wombuso kube sekunikwa ithuba ummeli wabasolwa ku advocate uMswazi Makhubelo othe kungenzeka ukuthi ufakazi ushaye eceleni ngalezi zinto athayibona. Ufakazi utshela inkantolo ukuthi ke cha uyakwazi konke akushoyo njengoba njengesosha wayiqeqeshelwa izimo ezifuze lezi. Cala ke liyaqhubeka kanti manje kule nkantolo ke isiguqile okwamanje. Igama lami nguKalvin wakadludla angithathe intambo ngiyibuyisele kuwe e-studio eSABC siya sineke. Sibamba ngazibi. Imamelodi Sundowns ezintshatshela amatyela asixhenxe landelana kwiPremier Soccer League iCharles Ntambo kwaye ifuna ukuthabathisa apho ibiyeke khona. Igala lwayisakuba ngukapteyini weDawana uHlompo Kekana uthi abadlali bakulungele ukuqokelela zonke imbasa kwibhola elikhulu kweli nakwi-CAF Champions League.
On for intshatsheli ze-PSL iMamelodi Sundowns iqule yaligangatha ukuthabathisa apho ibiyeke khona kwisizini edluleyo. Sicela izindebe zize eClorcop sizoqala ngale MTN 8 senze sure ukuthi siyayithatha siyibuyisela eClorcop. Last season yaphuma ezandleni zethu. I think this year sifuna ukuyithatha futhi. Imisela iphezulu kwiqugula labaqeqeshi nabadlali. Siyazi kahle ngomhlophe ukuthi i-team ifuneka win ama-trophy ambalwa la ekhaya ne-Champions League sisasekhona and ithuba lelikahle la for abadlali because this season kuya FIFA Club World Cup. Abalandeli bedawana bachaza intambo. Ndawana sekunjalo balandeli bebhola ekhatywayo. Fikele lo xesha futhi kuvula isizini. Sundowns ibuye ngenkani ke ngoku. Iza kwenza laa nto ibiyenzile kule nyaka ophelile. Ungaphazanyiswa kuhamba kwecoach. Uthengile isayini iredi for uthatha yonke into ekhona kulo nyaka. Ribeiro wajika indoda iMamelodi Sundowns iza kuthabathisa apho ibiyeke khona itshayele kwanto ephambi kwayo kule season. Ixhoba lokuqala ledawana iza kuba iPolokwane City ngecawa kowe MTN 8 wafa kwindaba ze-SABC ikuJoe Mancia. Qongqololo siyiqwelesa iqongqothi yasemini nje ingqoko khonto zakuthi mazenetho.